Auf geht's! Jetzt kimm, Bua, zag mer mal, was d' kannst. Ey, Schiri, die Sau hat bschissen. Normaler Körpereinsatz, koa Foul. Normaler Körpereinsatz? Was is denn des für e schlechte Ausrede? Un ich woaß, was schlechte Ausreden san. Damit kenn ich mich aus. Hallo? Boah, du Luise, ich kann heit leider doch net mit zu deiner Mutter kemma. Ich hab an ganz schlimmer Brechdurchfall. Oh, des druckt's vorn un hinten außi. Des is echt koa schöner Anblick. Ich komm gar nimmer von der Schüssel weg. Bäder, unser Telefon zagt o, dass du aus der Kich orufst. Un ich kann di sogar sehn. Sehst du mich immer noch? Na? Also, wie schon gsagt, a furchtbarer Anblick is des. Nächster Treffer gewinnt. Hias, du schlagst vielleicht endlich mal deinen gwamperten Vater. Wer is do gwampert? Des san alles Energiereserven. Auf geht's, jetzt zag ich dem Schulbua mal, wie's geht. Ich hab zuvor Tragl Oettinger Radler kauft. Was? Jawohl! Jawohl! Haltst du mich für so anreidig? Jawohl! Also, Bua, jetzt sagen mer der Damenwelt in der Sauna mal, aus welchem Holz dass mer mir zwa gschnitzt san. Ja klar, die werden da hinschmelzen bei deinem Astralkörper. Du Hias, was hast denn du do zwischen deine Haxen? Blutige Maria! Die schaut ja aus wie überreife Zucchini! Was is los, Bäder? Brauchst gar net so scheinheilig dua, Luise. Was? Wie soll ich bitte mei Wiener ins Sauerkraut tauchen, wenn du die ganze Zeit nur an unsern Buam denkst? Bist du beim Basketballspielen auf den Kopf gefallen? Ja, wegen dir is unser Bua dreibeinig unterwegs. Warum denn wegen mir? Ja, von mir werd er den drum Prügel sicher net haben. Wovon redst denn du überhaupt? Ich zeig's da. Vorsicht, sonst schnappt er. Heiliger Bimbam. Koa Wunder, dass der Bua immer so ohaxert geht. Ah, des kann doch überhaupt net sei. Ich bin doch der Mann im Haus. Ich hab mich noch nie so minderwertig gefühlt. Mei Bäder, denk da doch nix. Dei Kampfstachel is vielleicht e bisserl kleiner, aber dafür stinkt er wie der ganz a Großer. Bab, häst du da noch Zeit, damit mer den neien 3-Zoll-Auspuff an mein Golf anspaxen? Ich glaub, mit großen Rohren solltest du ganz gut alloa klarkommen. Jetzt trink dei Milch, damit du groß und stark wirst. Ja, so weit darf's noch kommen. Der hat genug gehabt. Her damit.